Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Marta Santra Wijaya, NPM 20753020. Di video kali ini saya akan mempresentasikan lab Cisco Packet Tracer lab 7.2.10 tentang konfigur DHCP. Nah, di sini ada objektifnya ya teman-teman, ada 4 part. Yang pertama, konfigur router as a DHCP server. Part kedua, konfigur DHCP relay. Dan part ketiga, konfigur router as a DHCP client. Nah, di sini yang part keempat, verify DHCP and connectivity. Langsung saja kita ke instruksinya. Yang part 1, configure router as a DHCP server. Nah, di sini kita configure di router 2 to include the first full address from the router 1 line. Nah, kita masuk di router 2. Seperti biasa kita enable dulu. Lalu configure terminal. Oke. Lalu kita masukkan IP DHCP included address. Addressnya 192.168.30.1 titik 10 teman-teman, titik 10.1 192.168.10.10. Lalu kita enter. Selanjutnya kita masuk di router juga, kita masukkan IP DHCP excluded address 192.168.30.1, lalu 192.168.30.10. Oke, kita enter. Oke, selanjutnya di step kedua, create a DHCP pool and on router 2 for the router 1 LAN. Create a DHCP pool name router 1 LAN. Kita buat dulu. Kita buat IP DHCP pool R1, namanya R1 strip LAN, enter. Selanjutnya kita ke ini yang configure DHCP full included the network address, the default gateway, and the IP address of the DNS server. Nah, berarti di sini kita harus masukkan network, default router, dan DNS server. Kita masukkan networknya. Networknya 192.168.10.0. Lalu netmask 255.255.255.0. Lalu kita masukkan default routernya 192.168.10.1. Lalu DNS server 192.168. Nah, untuk DNS server ini sudah ditentukan teman 20.254. Oke. Selanjutnya kita ke step 3. Nah, di sini kita create DHCP full name router 3 LAN. Lalu kita configure DHCP full included seperti tadi ya teman-teman.
hanya saja ini di router 3, router 2. Kita exit dulu. Lalu kita masukkan IP DHCP full router 3 per 3 strip LAN. Lalu seperti tadi kita masukkan networknya 192.168.30, karena dari router 3 berarti 30.0 dengan subnet mask 255.255.255.0. Lalu kita masukkan default get routernya 192.168 ke router 3 jadi 30.1. Lalu DNS server 192.168 titik seperti tadi teman-teman, titik 20.254. Kalau kita enter. Nah, selanjutnya di step 2 ini kita konfigur DHCP relay. Step 1, konfigur router 1 dan router 3 as a DHCP relay again. Configure the helper address for the line interface on router 1. Seperti kita exit dulu. Kita ke router 1. Configure terminal. Lalu kita masukkan interface Gigabit Ethernet 0/0. Lalu kita masukkan IP helpernya. IP helper address 10.1.1.2. Enter. Selanjutnya di sini kita konfigur the helper address for the LAN interface on router 3. Seperti kita konfigur juga di router 3-nya. Konfigur router 3-nya sama seperti tadi. Kita masuk di interface Gigabit Ethernet 0/0. Lalu kita masukkan IP helpernya. IP helper addressnya 10.2.2.2. Lalu enter. Oke. Selesai teman-teman. Exit. Selanjutnya di step kedua ini kita configure host dari receive IP address information from DHCP PC1 dan PC2. Receive the IP address from DHCP 1. Berarti kita cek dulu di PC1-nya. Harusnya sih dia sudah masuk, teman-teman. Nah, sudah bisa ya, teman-teman. Hanya kita cek di PC2-nya juga. Kita tunggu. Nah, sudah bisa juga. Sudah berhasil. Selanjutnya di part ketiga, kita konfigur router as DHCP client. Router 2 net to be configure. Berarti router 2 ini kita konfigur dulu. Konfigur Gigabit Ethernet 0/1 interface on router 2. Jadi kita ke router 2. Nah, di router 2 ini kita masuk di interface Gigabit Internet. Kalau kita konfigur dulu. Lalu kita masuk di interface Gigabit Ethernet 0/1. Lalu kita masukkan IP address-nya
IP address DHCP, lalu kita aktifkan no shutdown. Oke, udah bisa teman-teman. Selanjutnya di sini perintahnya kita yang 4, verify DHCP and connectivity, verify DHCP bindings. Di router 2 kita show IP DHCP binding. Kita exit dulu, lalu kita show IP DHCP binding. Oke, nah sudah terlihat teman-teman, IP address-nya, ada client ID-nya, udah bisa. Selanjutnya kita coba lihat ininya, show IP interface briefnya juga. Show IP show brief. Nah, sudah ya teman-teman ya, serial GB Ethernet kelas 0 dan 0/1. Nah, ini sudah komplit 100%. Dan mungkin hanya itu video presentasi dari saya. Saya Ari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.